Pada pagi yang cerah, si kucing putih kecil sangat bersemangat untuk bermain. Di sudut jalan, dia menemukan gerobak es krim berwarna-warni. Dengan mata yang berbinar, dia mendekati gerobak itu, melompat-lompat kegirangan. Penjual es krim yang baik hati tersenyum, lalu memberikan 1 sendok es krim hijau ke si kucing putih. Kucing kecil itu melompat kegirangan, lalu menjilat es krimnya dengan penuh kebahagiaan. Itulah hari terbaik dalam hidupnya